Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut eqqartussavara festernermi isikkuusinnaasut juullikkunni ukiortaakkunni arlaanniluunniit. Immaqa juullikkunni una sakkortuallaangajappoq, juullikkut nuannaarnermut tunngassuteqarnerugami, taava ukiortaarsiornermi ima festernermi sakkortunerusuni qalipaatinik atuisoqarsinnaanerugami. Kisianni isikkoq imannak takorloorpara James Bondiminngaanniit assigiinngitsut takorloorpakka, ima pinnersaasartut YouTubemi aamma isiginnaartakkakka arlaannik inspirationimik piffigaakka. Qanorlu una isikkoq pinngortinnerinni takorusukkukku takanna. Aallaqqaammut primissuaq kiinnat, orsupalittarfik kisiisa annertunerpaamik tanissuara. Taava tullia foundation. Sunaluunniit atorsinnaavat atortakkat. Taava Sigma F82 atussuara. Kiinnamut tamaat tarnullugu. Taava taassuma kingorna concealer kiinatsinniittut qalipaatit allanngorsimanerit tarrisissuagut. Taava tortoreeriarukkit P82 aamma atorlugu tarnutissuat. Taava taassuma kingorna ima isitit primissuat. Taava paneriarpata Maybelline Color Tattoo lilla atorlugu isima qulaa tanissuara. Taava isitit tanereerukkit uanga NYC ima Urban Decay-minngaanneersoq atorlugu qalipaat Ecstasy atussuara. Imatut qalipaateqarpoq. Taava qaavanut ersarissarlugu. Taava tunutseriarlugu Rockstar atussuara. Taava isima naaneranut ikkutissuara. Qallilaarlugulu. Taava akulerussuutissuakka Snoopy atorlugu. Taava ataatungaa defineerissuagut aallaqqaammut uani Ecstasy atorlugu. Taava naanerani Rockstar aamma atorlugu. Taava taamaasereeriaruit arlaat sunaluunniit atorsinnaavat cream lineri. Uanga atussuara e.l.f.-iminngaanneersoq taavalu Sigmaminngaanniit E10 atorlugu ima stregissallugu isikka. Taava stregeriarlugit massakkut maanna stregissuagut. Taava taamaaseriarlugit iligasarlugit. Seqineq tarristoorutigaara kisianni massakkut qimeriaasalilerpunga. Taava ikkutereerukku qimeriatit qimeriaasallu atanilissuatit. Taavalu mascaralaarlugit. Ima nakkaasoqarsimappat concealerimik piilaaginnassavat. Qallukka qalipareeriarikka massakkut ataatungaa qaammarsalaassuara. Taava concealerimik atugarput atorlugu akulerutsillugu. Taava qallutta tamaat qaammarsassuarput iluuppi atorlugu Sigmaminngaanniit. Isivut piariikannermata kiinarput pissuarput massakkut pudderimik qallerlugu. Taavalu assilitittaartariaratta pisoqarfiusumi, fiisterfiusumi ukiortaami assersuutigalugu kiinarput tunngavallaannginnerussammat contourissuarput. Singorsaarujussuarusunngilanga siggukka taartussaammata. Taava ima qalipaatilik atorpara. Taava highlightsuara ima qanoq, qillarinngippallaaqigamma. Taava una atussuara e.l.f.-iminngaanneersoq mikisunnguaq una. Qingara ilanngutissuara, sukkulaajusaq qaamaneq atorpara. Taava akulerutiinnassuaq pudderimut atornikuusat. Taava massakkut siggumma sinaa titartassuakka, una qalipaateqanngilaq, qalipaateqartut atorsinnaassasoq taartoq arlaat ajornavianngilaq. Taava taassuma kingorna liipissuaq qalipaat taartorujorujussuaq, ilissi nassaarsinnaasimagussiuk mærke allamik usornaqaasi una akisulaangaatsiarami una qalipaataa taartorujussuuvoq, liipimi isigalugu kisianni taamarsuaq taartiginngilaq. Siggunut ikkukkaanni Diori aappaluttut taartorujussuugami, Rimmeliminngaanniit ima Electric Plum 300 normua atorlugu lillanngortinnerulaarpara. Taava Cliniqueminngaanniit Mystic atussuara nummer 1-ni lipglossitut. Qillereeraluartoq lillanngornerulaarniassammat. Sila taartuinnanngorama kisianni nujakka iluarsereerlugit imatut ukiortaarsiornermi, arlaannik nalliuttorsiornermi festerfiup nalaani imatut isikkoqarsinnaaneq takorloorpara. Qujanarlu isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.